Tico, eso no es tu casa hablando. ¿Y entonces quién está haciendo esos ruidos? ¿Ah? ¡Un fantasma musical! Necesito que me digas la verdad. El sonido es un idioma secreto que solo entienden los objetos. Tico, eso no es un idioma. ¿Y por qué mi puerta dijo crack? Y yo entendí, ¡ábreme suave, animal! Eso solo fue la madera moviéndose. Y mi barriga dijo, crack, aliméntame, Tico. Ah, bueno, eso sí lo entendiste bien. Entonces explícame, ¿qué es el sonido? Antes que mi casa empiece a cantar reggaetón. El sonido es una vibración. Cuando algo vibra, mueve el aire a su alrededor y ese aire vibrando llega a tus oídos. O sea que Lena me está dando unos besitos secretos. Más o menos. Mira, ven conmigo. Eso fue un ruido de dinosaurio, bebé. No, Tico, solo vibración. El sonido viaja por el aire, por el agua y por los sólidos, pero no viaja en el vacío. Vacío como mi nevera. No. Vacío como el espacio. Ah, entonces en el espacio no me escucharían gritar. Qué triste para mis chistes. Los sonidos graves vibran lento y los agudos vibran rápido. Entonces mi voz es aguda, llana, es nula. Es aguda porque vibra como un colibrí nervioso. El sonido viaja como olas invisibles. ¡Olas invisibles! Entonces el sonido es una plaga fantasma. No, pero interesante imagen. El sonido es un idioma secreto. Es vibración viajando por el aire hasta tus oídos. Entonces, mi puerta no me estaba insultando. No, Tico, solo estaba vibrando. Menos mal, porque yo estaba buscando un traductor de puerta. Tico. Oye, Ere, ¿y si yo vibro muy rápido? ¿Puedo cantar como un robot? No funciona así, ¿no? Pues debería. Sería un éxito musical vibratorio. Y así termina nuestra aventura de hoy. ¡Por fin! ¡Mis orejas me están vibrando! ¡Más que un teléfono en modo terremoto! Tico, eso no existe. Pues debería. Sería un ringtone espectacular. Gracias por acompañarnos. Por reírse con nosotros y por descubrir cómo funciona el sonido. Y por soportar estos inventos auditivos creativos. Sí, yo escucho arte donde otros escuchan ruido. Cuéntanos, ¿qué otro misterio científico ¿Quieres que exploremos? Pero que no sea nada que empiece a hacer ¡pam! ¡pra! ¡tacatá! ¡Ay, mis oídos! Tico? Es que uno tiene que proteger su tímpano emocional. Nos vemos en el próximo episodio. Y recuerden, La la ciencia está en todas partes. Hasta en los sonidos que hace mi barriga. Si te gustó este episodio, dale like y suscríbete a este canal. ¡Chao!